Ma õppisin armastama, mitte nii, nagu raamatud õpetasid, vaid nii, nagu elu sundis. Mitte idealiseerides, mitte päästes, mitte lootes, et keegi muutub, kui ma piisavalt kannatan. Ma vaatasin sind ja nägin inimest koormaga, väsimusega, valuga, mida sa ei valinud, ja ma armastasin sind päriselt, aga armastus ei vastanud küsimusele, kas me sobime, sest suhtes ei ela ainult tunded, seal elab ka rütm, närvisüsteem, piir, vastutus. Ja need ei küsinud, kui hea me oleme, need küsisid, kas me püsime. Ma tahtsin mõistmist. Sa tahtsid välja lasta, ma tahtsin liikumist, sa vajasid peatust. Ma tahtsin vastutust, sa vajasid hoidmist, ja kumbki meist ei olnud vale, aga me ei olnud samas kohas. Pinged kasvasid mitte pahatahtlikkusest, vaid sellest, et me kandsime eri raskusi eri suundades, ja armastus ei suutnud seda tasakaalustada. Ma õppisin armastada inimest sellisena, nagu ta on. Ei tähenda, et ma pean temaga suhtesse jääma, see tähendab, et ma ei sunni ei teda ega ennast. Ma õppisin, kui ma alandan oma latti, siis suhe püsib. Aga mina hakkan kaduma, ja kui mina kaan, siis armastus muutub vaikseks kibeduseks. Tülide sees ei küsinud elu, kellel on õigus. Ta küsis, kui palju te suudate üksteist kanda, enne kui keegi murdub. Ma ei saanud sind päästa ja ma ei pidanudki, ma ei saanud sind muuta ja ma ei tohtinudki. Ma sain ainult küsida, kas ma jään ausaks, kui ma jään. Piir ei olnud karistus, piir oli tõde, mitte seletus, mitte vaidlus, vaid otsus oma keha, oma vaimu, oma elu eest. Ma lõpetasin lootmisel, et su silmad avanevad minu sõnade peale, sest lootus oli salajane kontroll ja armastus ei kontrolli. Psühholoogiliselt tähendas see, ma reguleerin ennast, mitte sind. Ma märkan impulssi ja ei järgi seda, ma ei muutu prügikastiks, isegi kui hoolin. Holistiliselt tähendas see, ma austan rütme, ma ei kiirenda, ma ei sunni, ma usaldan aega rohkem kui oma arusaamist. Ja kui ma vaatan siit nüüd, siis mitte läbi selle, mis oleks võinud olla, vaid läbi selle, mis oli võimalik. Sa andsid, mis suutsid, mina andsin, mis suutsin, ja sellest ei piisanud, aga see ei olnud ebaõnnestumine. See oli koht, kus armastus ei kadunud, vaid muutis kuju. Nüüd ma armastan ilma kadumata, ma kuulan, aga ei suru, ma loodan, aga ei ehita elu lootuse peale. Ma austan, aga ei loobu iseendast, ja kui suhe püsib, siis see tõttu, et mõlemad kasvavad, mitte see tõttu, et keegi kannab rohkem. Viimane rida. Ma armastan sind sellisena, nagu sa oled, just seepärast ei valeta ma iseendale.